Halo, sahabat organik, inilah hasil tangkapan hari ini. Hewan melata yang hidup di semak-semak, hewan ini diyakini mampu mengatasi gangguan pada organ ginjal dan paru-paru pada penderita asma, batuk dan TBC. Hewan ini berfungsi sebagai tonik, unsurnya mampu mengeluarkan lendir dan meredakan otot paru-paru yang tegang. Jika ingin perkasa diranjang, bisa juga loh.